Iti Masakbayan. Ti napalabas, kastaunay ti bartak ni Dorina, iso nga intulod da ito ni Charis, iti balayda. Iti sabali abangir, napanunot dagiti agasawa nga Amado kandina, nga ipandalaan nga ni Amerika ni Dorina. Gapo iti saan anasayaat, nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagaramid ni Dorina iti saan anasayaat, iti babaunag da. Ijay matpagadalan, nagdanag ni Dorina, gapo iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Dayto yan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga mintinan aramid mo. Diyak kaya ti agbati dito high school. Kayat ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagamlaangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diyak amuno kasano ti panangibagak katakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka hunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran kalangan. Sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan numakaungat manan kan ni daddy. Di nakpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, rabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka. Nurumor ka pa'y laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kaya't apadong paran kalangan. Anya, talaga naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-anad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang ga umatendar iti kasangay ti maysa agayam ko. Si kakit di ti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko. May papan iti anak ko. Oh, wen ngagpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal? Di na kanu kayat ti mayadayo. Kat, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunak, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang amaaramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo mananday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunak, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasag tumanon nga ibagaday ta kan ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawid ha. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya at tasimangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parekot dyan, iho? Rimwar ni Manang Dorina, kat intugot na pa'y ti kotse. Anya, linapdam ko maa. Amangan numapan manan agbartek. Kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Namjak na lapdan. Gapot ako na namot ngamin apadong paran nak no sa anak nga aglise. Anya?
Apay mo na nagbalin na kasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanaganak mo't lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpaysudakas ama pasamak kan kwa na. No agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Bareng sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamak kan ka. Anya? Charis, di ka kadi madanagan. Awan to ti dakas ang mapasamak kanya. Gaputan na laing nga agmaneho, no oray na kainumak. Isungarot nga data ita dito'y tapno ag-enjoy. Kaya't ko ang malipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadag iti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo pa nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rot ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga ung tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang tagparikot. Lipatan tabay lang dayta. Aginom takit eh. Tapno malipatak tinadagsan a parikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di, Amado. Kas kamot na maururaman nun. Kitayam da ito'y nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anya amin ayati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basaam ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapantakan no iti pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numa ipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no amapantay jay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay a makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya? Ang apay? Apay asaan na makaturpos ita atawan ni Dorina? Ti amok kat agad-adal mo't ang naimbag. Mapantay ton bigat. Masapul ama amwanta. No apay asaan ang makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga may kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulaangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Ha? Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad-adal mo't saan ka di? Kasta ti amo tayo amin. Nga maamuan tayon tutipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami ka ni Amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasamak. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka na kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ije bar. Anya, ang sa dino abar? Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at mit lang agpaiso, no adda kaduam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan dali. Masapul amayawid ta ni Dorina gaputarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat ti kasti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kumkumpurmi man ang tibagbagan, Dorina. Ustukit di day ta na panagbarbartet mo. Agawid ka kit din.
Umay ka, itulod ka dyan balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man langan, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka naman pa nagsala? Umay ka kit din, agawitan. Ay, tiyak kayat. Dito ita pa'y laan. Takayat ko pa iti agbartag. Sir, dagi jay da Dorina kanti gayon na. Nakatugaw da iti da iti abanda. Umay ka, asit gantay da. Wood, sir. Charis, agorder ka pa iti mainom. Naibusan ti arag. Dorina, addan da dadim. Una yan ti kasta alangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arak iti kakastoy a lugar. Dani, apay nga adda kayo ditoy. Kasano anaamuan nyo nga adda kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka ditan tagawid tayon. Tiyak kaya ti agawid. Kaya't ko pa'y ti ag-enjoy. Pay andak pa'y laang ditoy. Sana bale, addamat ni Charis akadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayon. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapul asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na bartekan. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin matan anatang kanti ulo na ita. Huwag nga rod iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta. Mami, italaang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan anakitak. Tiyan niya, iho. Nakitak ngamin i Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko ka iti dayjay. Amok asaan atong palbiag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Ta isalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amado, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isungag pa kada ako. Dali, saan da kamot apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino matlaang ti papanam. Ang mumimat nga awanin pamilya mapagawitan. Wan mat ngamin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y, aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balayo? Kat ipalubos ko nga ang punan nyo ti pasngay ko. Agyaman kami unay, Dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado, Dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot na oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ang masakbayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan iho, kat impatag mi ni Manang mo, kas pudpud no nga anak mi kani Daddy. Kas tagaya, Mami. Ngam sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mang namnama kami, nga agbaliw tumatlaang ti kabsat mo. Sumurot kan kada dadim, Dorina. Kaya't kumatan ti agawin. Anya, ngam
Tiyagpay kayat ti agawid, Charis. No, tinangon kayat akaduan ditoy. Panawan maglatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamot Dorina. Tungpalam ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit dali? May sakalaang ababaunan. Iso nga awan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina. Ala, agawid tayon. Di mo urayan a maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di kan agpag-uud. At datayon dito igit ti kalsada. No nagadda yung tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, tiyagpay kayat ti agawid ko na! Hoy! Dorina! Di kan taray! Dali! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas naamuan ni Dorina as an makaturpos iti high school. Kat inawis namanan ni Charis tapno aginom. Tapno mailiw-liwag na ti parigot na. Naamuan nga rod ti dadakkel na. Isuan nagungat ti don. Iti panangsukon dadun amado ken nanadali ken ni Dorina iti bar. Timmaray ti balasang nga imadayo. Kat dagos met asinaruno ni nanadali. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tiyagpay kayat ti agawid! Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Ano tinapasamak, Amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamag. Ngam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kayat ti agawid. Anya? Ngam, adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amuna iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat, kumusta ka nun ti kasasaad ni Dali? Jakpay nakasarita ti doktor na. Isu ajakpay amuno anya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan. Kaasimot no bilang. Oh, at daytan ti doktor na. Umay ka, kasarita ta, taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali? Kayat ko ti kape. Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape kan armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Ha? Saan mo ka di nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakat Dali ita dito balay. Nadumpar iti kutsi idi rabi eh. Anya? Ay nga, kasano? Di mo ka di malagip. Nadumpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na kan ka iti panagtaray mo iti kalsada. Anya? Kasano day tuyan Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibaga ka ni Dorina. Amang ano kayat na mo tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Wen, Amado,
Barang umanugot nga ison ti agdunar iti dara, para ka ni Dali. Apay nga taakas to iti marikriknak. Madanagan akmatan. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kas lang amin basol ko ti kasdya na pasamakan ko, ana. Mapana ko may ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaat, tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami, Mabalin ka ding agsarita ta. mami, diyak mat nagayatan ti kasdya na pasamak. Dusahan da ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali. Gapu kanyak. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Ngam, kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapu iti kasjay anapasamak kan kwa na. Oh, wan, mami. Ngam, kasano? Ha? Agpaiso, iha? Kayat mo ti agidunar iti dara para kan kwa na. Numabalin lakit di, mami. Kayat ko ti agdunar iti dara. Para ka ni Yaya Dali. Kumusta ni Dali, Maridina? Kaya't kumatabisitaan ija ospital. Nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, Mare. Ngam, napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Kat no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagkasagana ako. Hintayon. Sige garod iha. Agigiddan tayon kada Mare Alma rumwar di ti balay. Alangarod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina kat makapagdunaran iti dara. Amado, kitaam dagiti agina. Agpadadaan nakaturog. Panagkunam ka di. Kat masapul nga ibaga tayon kinidurina ti amin. Diyak mo, Amado. San tayo pala ang apanunutan itadayta? Tinapatag, makalasap ni Dali iti paggad. Sabagay. Sige nga, Rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan na. Tapno saan ka maurnungan iti puyat kan bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdunar ni manang mo adurina iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Ammumon ti kinapudno. Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kapsat mo? Kan saan mo pa'y lang nga dakdakamatin ti may papaniti da ito'y kankwana? Di kay madanagan, Daddy. Saan to nga agbaliw ti panakilangan ko ni Manang Dorina? Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alangarod, taginanaak pa'y. Kalpasan na, mapanak ija opisina. Sige nga rod, Daddy. Tay nakagpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ag kanimang karding. Ay, sige man nga rod, iho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apay ang nagsakit ti bagbaki. Dali, adda ka diti ospital. Di mo ka di malagip ti napasamak? Wan, malagip ko, madam. Nadung parak iti kotse, iti kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di mat. Di ka madanagan, Dali. Saan anaan-ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kung agsasao?
Aginanakakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Ngam apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturog mo't dito'y apay ko. Nagdonar iti dara para ken ka. Iso nga agda ita ditoy. Kastag ayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mo't ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan? Napakaruan ka di, iti pan nakadungpar na. Medyo, manang. Anya? Apay ako na medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man taim manugot nga nagdonar para ka ni Nana Dali? Un nga rod. Napanunod na siguro. Abasol na tikas di napasamak ka ni Yaya Dali. Iso nga manugot nga agdonar iti dara. Nalabit akas ta. Mala, mangan tayo nga rodan. Ta sumreg tayon iti sumaruno a subject tayo. Ha? Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam. Nga makasangit kamangkit kita kini Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asaan na nga amuti kinapuno may papan kanya. Dali. Ngam okay lang ang kanyak dayta, madam. Gaputa mo, no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspudpud no nga anak yo. Dali. Panagkunak at panawanan tapno ipudno tayo ti amin kankwana. Patsak ang maawatan na dayta. Saanan, madam? Amang ano at aguraan ak. Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Ang papigsakit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti dayta abanag. Inton makarwarkan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inakagina na iji balay. Orayan na kun iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni Dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa'y lang amin, aging gaita. Talaga akas ta iha. Mangan kanto kadagiti na susustansya amakan. Tapno agsubli ti sigod apigsam. Anya mo ti kastoy. Kasla makitkitak tilangan ni Yaya Dali iji ospital. Kaslakit din makonkonsensya kadagiti inararamid ko idi kuana amadi. Kasanon, no adada ka sa mapasamak kuana gapu kanyak. Di pa'y kat tungpal biyag ama konkonsensya ak. Dorina. Ado'y ti prutas iha. Ala, mangan ka. Tapno daras ka ama kapapigsa. Masukatan ti indunar mo adara. Agyaman nak, mami. Apay nga da ka pailaan dito'y salas. Kunak man no makaturturog ka. Ay, kuha, mami. Kaya't ko laang ti agtugtugaw dito'y salas. Kasla na unag ti pampanunutam Mabalin ka di amaamuak? Awan pampanunutak, mami. Sige. Kanak to intedyo aprotas. Kat inakon maturog. Da kayo kit di rumbang ko mga agina na kayo. Gaputa adon ti puyat yo manipot at da ospital ni Yaya Dali. Nakaturog ang itayan, iha. Mapanak tumutla ang ijayin ton madamdama. Sublatak ni Dadim. Nakapsot ngamin ni Dadim iti puyat. Ay, pero huy, sumat ngamin da ay Yaya Dali. Mangrugi ka kadimanan, Dorina? Mami, di yung manan isakit da ang babaunan. Uray nagdonarak iti dara. Saan na kaya't asawan nga agbaliwan ti panakilangan ko kankwana? Anya? Kumusta ni Dorina iji balay, Dina? Nagina na kumapailhaing. Urayin ton bigaten ang mapan iji pagadalan. Saanan ang mapan iji pagadalan? Gaputa saan matlaang ang makaturpos. Awen kayam. Kinasaritam ka din may papaniti dayta. Saan pa'y? Or orayak nga ibaga na mismo kanyak.
Nagapo ako ni di pagadalan da itay. Napanak sakbay nga imayak nitoy. Nakasaritam ka di, ti teacher na. Wen, Amado, saan gayam a regular asimsimrek ni Dorina? Sumrek kanulaang no kay kayat na. Da itay danda ni exam. Tapno adalat ta kanumako na nga examination paper na. Anya. Unayin ti panang lukloko na kada tayo. Wen nga rod. Ngamsapay la kuma. Tamaatur na pa'y tikas dyan nga aramid na. Sapay la ko matakas ta. Ala, umay kan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublat kang agbantay, tagawid akbiit. Hello, Dorina. Napudaw ka ita, ah. Angam, nagkutong kamatan. Apay nga, akimutong kamatan. Awan bibiyang mo kanyak, Daniel. Kan mabalin ka di? Di ka umas asidag kanyak. Maperdi ti aldaw ko no sikat ti makitkitak. Manang, gusto ko madaitan. Tani, kitkitaan da kayong dagiti tattao dito ruwar. Awan bibiyang ko. Dahita na laing agayim mo ti bagbagaam. Di ta kayo manlangan. Ay, nasuron manan ni Manang mo. Basit la abahanag. Ngayon pakasurunan na aminan. Bye-bye amlatan. Siya kung ti agkit-kit daw iti pasensyakan ka. Ah, umay kakit din. Sumrektan dita classroom. Amangan numala daw ta iti sumaron o subjekta. Nasaya tada kan Dorina. Kaya't ka kasarita. Anya ka diti ibagayo, Daddy. Ibagam kanyak ti pudno. May papaniti anya, Daddy. Apay asaan ka makaturpos itaatawan. Amo yun asa anak ang makaturpos, Daddy? Kasano nga tang ipalawag ni Dorina, ti maipapan iti damdamagan, ti amana. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ana paulwan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sumungbat ka, Dorina. Apay, asaan ka makaturpos? Kuang amin, Daddy. Marigata na kadagiti subjects ko. Iso ang nabagsakak. Ulbod! Daddy, itala ang abinugkawan da kakastoy. Gapot aglablabas kan. Sinayang mo dagiti amin nga impaay mikan ka akinanamay. Daddy, pagkawanan da kuma. Ikarik, saysaya ato kung ti agadal. Ikanda kumapa iti may sagun daway. Oh, jak amuno anya ti pagaka. Ngam kasla na pukawan ti panagtalag kukan ka, Dorina. Welcome home, Dali. Umay ka. Asibayan ka amapan iji silid mo. Agyaman ak, madam. Ngam ka ba ulak ti magna? Napigsa ako. Asibayan ka lata. Ang mga lumatumba ka. Amok nga agkakapsot ka pailaan. Agawaan kiditag paimbag, Yaya Dali. Adun dagiti trabaho. Asaan mo anaarami dito'y balay? Dorina, mabalin ka di. Saan kumakasta ti panakisarsaritam kaniyayam adali? Laglagi pom kumanga. Nga anya, Mami. Ibagayo ka di manen, asyak ti makagapo, no apay ang napasamak ti kasta kan kwa na?
Dorina, Di ka madanagan, Dorina. Apa man ang makapapigsaak. Pumanaw akton dito'y balahiyo. Nalabit ang naragragsak ka, no kasta ti mapasama. Naimbutan mo. Sige, kat urayik day tangal daw. Gaputa agram bakak to. Mami, nakita kag sangsangit ni Yaya Dali. Anya ka di tinapasamak itay. pinabainan man ni manang mo ni Yayam Adali. Kat da ita tinagsakitan tinakam na. Nakakaasimot ni Yaya Dali. Ay, Mami, anya nga ta, no ibagayon ti kinapudno. Anya ti amu tayo. Amangan no dahit ti mamagbaliw ka ni manang. Kasta nga ta, iho. Panagkunam ka di, kat makatulong kan kwa na, numaamuan na ti kinapudno. Kasta ti panagkunak, Mami. Jack matkit di maibaga. Noon yan to at talaga ti agbalin na resulta na. No ipudno yun kan ni manang, ti maipapan iti kinatao na. Pasensya kan, Dina. Naladawak iti saritaan ta nga oras. Okay laeng, Mari Alma. Katagyaman ak tay may kaita dito restaurant. Mare. Basta si ka. Ang maapay ka di. Anya ka di manen ti parikot. Nakarwaran ni Dali iji ospital idi Kalman. Di nasayaat. Adda ka di parikot, maipapan iti dayta. Nagsublimanen ti madi atrato ni Dorina ken ni Dali. Ti mismo nga inana. Anya. Wan Mare, isa pang panunuto kun nga ipudno ken kwa na ti amin. Ang anya ti kuna ni Dali, maipapan iti dayta. No mabalbalin, di na kayat nga ibaga. Gaputa amangan kanuno ad-addan to aguraan ni Dorina. Panagkuna kat itan ti panawen. Tapno ipudnuyo ti amin ken ni Dorina. Anya ti amu tayo. Amangan kit di no dayta ti pagbaliwan ti ugali na. Kasta nga tangag payso. Sana kasigurado. Ngam nasaysaya atin amaamuan na ti kinapudno. Gaputa, nataengan mo't tan. Karbengan na mo't amaamuan ti pudno a kinatao na. Jakpay kayat, madam. Amangan no ad-addan aguraan na. Amangan no damagan na no apay nga inaramid ko ti kasjay kankwana. Ipalawag tayo ti amin kan kwa na Dali. Lalabit aday tuyan ti umno a panawen. Tapno maamuan na ti maipapan iti pudno a kinatao na. Sige nga rod, madam. Ibaga tayon ti kinapudno sakbay a pumanawak. Anya? Saan Dali? Awan ti pumanaw kada kayo nga agina. Agyan kayo latta ditoy nga aging iti kay kayatyo. Gaputa napatag kayon kada kami. Imbilang min apudno nga anak mi ni Dorina. Anya ti kunayo, mami? Imbilang dakon apudno nga anak? Dorina, adda kagayam di nga agdengdengeg iti saritaan mi. Wan, kat nangag ko ti amin. Dorina, di ka kumagpanunot iti saan anasayaat. Denggam kumati palawag mi ken kaiha. Saan na masapol? Siya kun ti pumanaw. Gaputawan gayam lugar ko ditoy. Isumot lagayam apag titinulungan da kasirsermonan. Gaputa saan da kapudpudno ka pamilya. Saan apudno dayta, iha? Anak da kamutan. Kat napatagkan ka da kami. Jakpat dyan dayta, mami. Kat si kamot Yaya Dali. Saan nak nga ipatpatag? Gaputa naglakalaang ti panangipaampun mo kanya. Dita kayon! Dorina, agsubli ka! Agpalawagang anak ko! Baybay ang tayo pa'y laang Dali. Patsyak ang makapagpanunot tumot laang itinasayaat ni Dorina. Madanaganak, madam. Amangan no makapanunot nga agarabit iti sana nasayaat. Kadangran na ti bagina. Anya, amon ni manang Dorina ti kinapudno, Mami. Wan iho, langag na ti saritaan mi ken ni Dali itay. Kat, anya nga iti kunana?
Gimura, kat pimanaw. Ngampatsyak, amalawlawagan tumatlaang ti panunot na. Katag sublin tumatlaang di ti balay. Kasano no saan nga agsubli? Patsyak nga agsubli. Taawan sa bali apapanan na. No saan adito'y matlabalay. Idaw-dawat tayo nga rod. Amalawlawagan ko mati panunot na. Kat agsubli matlaang dito'y balay. Aday ta. Naikargak amin ang dagiti gamit ko iti maleta. Diyak kumakayat a panawan ti anak ko. Ngam nalabit asaan na ko na mapakawan. Gapoy ti panangipaampun ko iti kankwana. Dali? Apay na kita nagdadakal amag. O di mo ko naan ngagdalos ka manan. Iso nga inkargam dagiti badom kadagiti abag. Madam, makaambo kayon kiniduri na nga anak ko. Pumanaw ako dito'y balayo. Kat no awanak to na masangputan na. Nalabit ang naragragsak ton tibiyag na no saan na ko na makitkita. Anya? Pudno mo't adakal tinagbasulakan ko na. Ngam pinanunot ko laang tinarimat ang masakbayan na. Di ka kumapumanaw, Dali. Sigurado asapulan na ka ti anak mo no aramidam day ka. Saan, madam? Naragragsak toon no saan nakamakit kita. Aginom ta, Charis. Nasakit tinakam ko kadakwada amin. Kadagiti amin nakabalay ko. Nagilimot na kanyak. Pinagkay kay sandak. Anya ka diti pagkaskas na ang Dorina. Saan ka amawatan? Charis, may sak lagayam nga ampun. Anya? Kat nagsakit na itanamwag. Kat, asino nga ro dagiti pudno dadakkel mo? Ti amak, tsaka mo. Ngam ti inak, ni Yaya Dali anabayag a pinababainag. Anya? Kasla tong pakanyag ti amin. Anya pa'y tirupak nga iparang ko kadakwada amin. Nagalas ti aramid ko. Nagababain ti aramid ko, Janice. Agawid ka din, Dorina. At saka sapsapulan da kan. Sigurado ang madanagan dan ita para kan ka. Janice. Nagkasat ka kiti, Dorina. Kaputa urekas jeti na pasamak. Impatagda ka kaspud mo nga anak. Ngam naglamlabasak. Gantay talauna di pagpainak. Adada pa'y amabainak iti pudpud no nga inak. Gaputa arig na imbatak ko tingin na tao na. Gapo ka dagiti nagmamadi nga impagpakitak kanywana. Patsak amaawatan na ka. Sige kiti. Agawid ka. Talaga ka di asanda ka na malapdan, Dali. Talaga ka di panawan na kamin. Panagkunakat na iti kasayaatan ang maaramin, Sir Amado. Nalabit ang naragragsakton ni Dorina. No di na kun makitkita dito eh. Nalagantirik na kamang panaw kan kwa na. Gaputaan mo kasaan nyo abaybayan. Gaputay patpatagyo ti anak ko. Yaya, malidayanak lakid din o pumanaw ka. Ngamin, napatag kaunay kanya. Sigurado lakid di ama ikawaak no pumanaw ka. Pasensya ka, andyan paro. Napatag ka matin unay kanya. Gaputa siya, tinangay-aywan ka na kayo, sipod babasit kayo. Kat nasakit na ito hingaramid. Numabalin, saan ka kumana pumanaw, Yaya? Kat, ayan nga ron itan ni Dorina. Di mi pa'y amumare. Di namot kaya't asumbatan ti cellphone na. Apay, awan ka di ti amuyo, anasingad agayom na. Anya ti amuyo. Amangan mo't no amuda no sa dino ita ti ayan ni Dorina.
Ay, uwan kaya magpaiso. Awagak man ni Charis. Ang mga nuam muna no sa dino ti ayan ita ni Dorina. Awan ka di pay lang ni Dorina, Dina. Awan pa'y nga rod. Malaman, ngam saan pa'y anagawid. Inawagam ka din dagiti gagayem na. Saan mo ta sumungbat ni Charis? Iso nga minti amok anasingad kan kwa na. Pangsapulan tayo iti dayja tao. Barang agawid tumutlaang. Sapay la kuma, tamalawlawagan ti panunot na, kat agsublin dito'y balay. Diyos ko, pakawanan da kuma, kadagiti ado anak kurkurangak. Sapay la kuma, tamapakawandak mo't dagiti tao anang ipatag kanyak. Ngamtsak man la idain pangpangak. Nalpas ka din ang nagkararag, Dorina. Owen, Charis. Umay ka nga rodan. Itulod ka ni Jabalayo. Agawid kan. Gaputa sigurado ang madantanagandan para kan ka. Umay kan. Pumanaw tan dito'y simbaan. O, Charis. Sapay la kuma, tamaawat dakpay ti pamilyak. Sigurado dayta. Gaputa amok nga ipatpatagda ka. Kat agyaman ako na ikan ka, Charis. Gaputa na pudno ka agayam. Mami. Dorina! Ay na, agyaman ak ta si Mangpot kamutlaangan. Amado! Adan ni Dorina! Si Mangpot ti anak ta! Nasaya ta si Mangpet ka, Dorina. Daddy. Mami, pakawanan da ko, ma. Diyan mo, dagiti nararamid ko. Naglablabusak. Iha, napakawandakan. Katawa nagbaliw. Si kalakta ni Dorina nga inauna nga anak mi. Husto ni mamim, iha. Impatigda ka kas pudpudno nga anak mi. Katagyaman na, gapoy tinayta. Pakawanan da ko, ma. Gaputadyak na subadan dagiti pamatagyo kanyak. Dorina, ipatpatagda ka. Ken ipatpatagda ka unay ni Dali. Owan nga agpaiso. Sa tino ti ayan ni nanang. Mapanak iti silid na. Sige, mapan ka. Katlapdam iti kayat ng aramiden. Anya ti kayat yung asawan, Daddy? Kayat ni Dali ti pumanaw dito ibalay. Gaputa na ragragsak ka kano, no aramiden na ti kasta. Anya? Madam Dina, agpakada akon. Katagyaman na kadagiti amin a kinasaya at yu kada kaming agina. Ibatik kada kayo ti anak ko. Gaputaan mo, asaan nyo abaybayan? Dali, saan kan apumanaw? Addan ni Dorina. Amok ang naragragsak ti anak ko. No saan nakamakikita, madam? Mami, bayan nyo na pumanaw. Kaya't na nga ibati nakmanan. Gaputa sana ka napatagkan ko, ano? Sana puno day ka, anak ko. Ipatpatag ka unay. Nalablabas pa ingam ti bagi. Iso nga imanugot hak nga ampunan da kadamam din akan Sir Amado. Tapno maadaan kay tinaranyang kabasag bayan. Lukas ta nga ron. Saan da ka panawan? Tapno mamati ka na kita nga'y bagbagayo. Pagawanan na kanak ko. Ipatpatag ka unay. Pagkawanan dakmot nanang. Ado dagiti nagbasbasulak kata kayo. Iti pa yan napakawan ka, anak ko. Alang nga Ruden, huston day ta panagsangsangit yung agina. Agsaga na tayo kitdi para iti kasangay ni Dali inton bigat. Agraragsak tayo, kas may-maysa a pamilya. Ditan papagayam,
tinaggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.